Haleluya, yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai, a lu ai, chyeju hte hpring ai nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai re. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni yawng mahkra ya ntsa hta, dai Madu Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkam ja kabu gara ai chyeju wunli ni tutnawng e hkam la lu nga u ga. Dai ni ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, anhte ga baw hku na gaw, Karai Kasang hpe yin la ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Karai Kasang hpe yin la ga ngu ai shaloi, hpa hpe ngu mayu ta? Kalang marang dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang hpe yin la na matu grai n gwi ai, i anhte ni. Kaning rai aten n gwi ta ngu shaloi, masha grai law ai man hta, dai ni anhte Hkristan, masha grai law ai man hta, tinang hte makam n bung ai ni a man hkan e anhte du hkawm mat ai shaloi, Karai Kasang hpe yin la na matu anhte grai yak wa. Ngu mayu gaw, dik shaloi anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi na matu sha pyi naw gaw grai yak wa ai. Nkau mi gara hku rai ta ngu shaloi, tinang hte rau hkawm ai, tinang a manaw manang wa gaw n kam n sham ai Karai Kasang hpe n chye rai yang, tinang mung dai wa zawn zawn rai na nga ma dai ni law law nga. Yang dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam gaw, kadai rau mi hkawm hkawm, kadai rau mi nga nga, makam bung ai hte mi nga nga, n bung ai hte mi nga nga, dai ni anhte hpe tsawra ai Karai Kasang, anhte hpe asak she ap nawng hkra asak hte galai nna tsawra la ai Karai Kasang hpe galoi n yat kau ga, gara kaw rai timung anhte yin la na matu gwi gwi rai nga ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai gaw, Chyum laika hpe hti mayu ai, Luka laika daw kaba 12, kaji 8 hte 9 hpe hti na re. Kadai rai timung, masha ni a man e ngai hpe yin la yang gaw, dai Masha Kasha mung Karai Kasang a lamu kasa ni a man e dai wa hpe yin la na wu ai. Masha ni a man e ngai hpe nyet kau ai wa chyawm gaw, Karai Kasang a lamu kasa ni a man e nyet kau ai hkrum na wu ai. Asak hkrung ai Karai Kasang a mungga re. Na la ni a ntsa chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang grau na jahpaw jahprang u ga. Dai gaw, dai ni ndai mungga hta yu shaloi, kadai rai timung, masha ni a man e ngai hpe yin la yang gaw, kadai rai timung, yin la ngu shaloi mi sha tsun sai, Karai Kasang hpe anhte kamhpa ai lam hta, masha ni law law man hta rai timung, anhte kamhpa gwi ra, manoi gwi ra, yin la gwi ra, dai Karai Kasang hpe anhte yin la gwi ra. Dai ni kalang marang anhte gaw mi sha tsun ai hpa, Haleluya ngu na shakawn na pyi anhte grai n gwi ai, kaya e, masha grai law ai man hta rai anhte kaya ma. Dai ni anhte Hkristan ni rai yang mung, Haleluya ngu tsun yang e ji shadu ai, dai n re ai, e ji yan. Karai Kasang hpe shakawn ai lam, Amen ngu na anhte yin la rai nga. Dai majaw, Amen ngu na anhte mahku shaja shapraw na pyi naw, anhte kalang marang kaya ai, makau na ni hpe naw yu ai. Dai ni anhte Hkristan makam bung ai kata kaw rai timung pyi, anhte dai hku re ai nkau mi. Dai gaw makam n bung ai ni a man hta grau sawng sai. Dai majaw Karai Kasang a mungga hta yu shaloi gaw, kadai rai timung, masha ni a man e, masha law law a man hta e, ngai hpe yin la yang gaw, gara kaw mi du du, dai ni Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta, Karai Kasang hta manoi ai lam hta, gara kaw mi du du, anhte dai makam hta tsap nna, gade myi man n tau ai sha, anhte hpe tsawra nna hkye la ai Karai Kasang hpe anhte yin la ai rai yang, dai Karai Kasang hta anhte manoi ai rai yang, Karai Kasang a mungga hta hpa tsun ai ta ngu shaloi, Karai Kasang a lamu kasa ni a man e mung anhte hpe shi yin la na re. Anhte hpe shi tsawra ai lam hpe anhte hpe madun na re. Dai re majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, gara kaw mi du du, gara kaw mi nga nga, anhte Karai Kasang a kasha re ai ngu hpe gwi gwi yin la ga. Nang Karai Kasang a kasha re ai ngu yin la na, nang hpe masha ni jahpoi yang jahpoi u ga, asawng asang di yang di u ga, manghkang n nga, anhte kaw na hpa n lawm mat ai. Anhte ni gara kaw mi du du, kaning re shara kaw mi rai, Karai Kasang hpe anhte gwi gwi shakawn ai, gwi gwi yin la ai, dai makam hta anhte noi nna sakse tai nga ai nga yang, nang kaw na mahtang, ngai kaw na mahtang, shanhte ni laklai ai Karai Kasang kaw na lama ma chyeju langai ngai shanhte lu mat na ra. Haleluya. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni, gara shara kaw rai timung, anhte hpe tsawra ai dai Karai Kasang hpe, anhte tsawra ai lam sakse yin la ga. Kadai rau mi nga nga, anhte a makam hpe grau grau na tsaw wa ga. Anhte kaw na masha ni, dai makam masham hpe lu la mat u ga. Myen hku na gaw ku sat mat ai. Anhte kaw na makam dai ku sat mat u ga, manang ni gaw bra mat u ga, lu la mat u ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nang hte ngai hpe tsawra nna, yawng mayawng hta grau na nang hpe ngai hpe tsawra nna hkye la Karai Kasang rai. Ndai mungkan hte pyi anhte hpe n lu galai ai Karai Kasang. Ndai ram kaba ai tsawra myit hte nang ngai hpe tsawra ai. Dai ni anhte gaw gara hku na bai asak hkrung nga ai, tinang na asak hkrun lam hpe myit yu ga. Dai majaw, anhte hpe yawng mayawng hta grau na tsawra ai Karai Kasang hpe anhte mung yawng mayawng hta grau na tsawra ga, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe anhte gara gaw rai timung, gwi gwi yin la ga. Gara shara gaw rai timung, shakawn mayu wa yang, shakawn dat u, ye. Gara shara gaw rai timung, Karai Kasang hpang de sit shang mayu wa yang, katu wa yang, sit shang dat u, kyu hpyi dat u, manghkang n nga. Nang lam ntsa gaw kyu hpyi na, nang hpe kadai n sa pawt ai i? Nta nhku gaw kyu hpyi ting kadai n sa pawt ai. Ngu mayu gaw, nang gara gaw mi du du, gara gaw mi nga nga. Karai Kasang hpe tsawra ai lam, Karai Kasang hpe yin la ai lam hta n shayawm kau ga, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Chyum laika hta matut na anhte hpe bai tsun da ai gaw, masha ni a man e ngai hpe nyet kau ai wa chyawm gaw, Karai Kasang a lamu kasa ni a man e mung nyet kau ai hkrum na wu ai. Dai ni Karai Kasang hpe anhte nyet kau ai ni tai chye ga ai. Kalang marang dai ni anhte gaw, mi sha tsun ai hpa, masha law law man hta ring anhte n gwi mat ai. Masha law law man hta ring anhte n kam mat ai. Manang ni hpe grai shanawng ai rai nga i? Ning re ai asak hkrun lam ni n rai ga, gara shara kaw mi rai timung, anhte Karai Kasang hpe nyet kau ai ni n tai ga. Kalang marang anhte gaw n dum shami nyet kau chye, n dum shami nyet kau chye. Dai re ai majaw, ding rai na Karai Kasang hpe nyet kau ai gaw n lawm ai sha, Karai Kasang hpe gara shara kaw mi rai rai, ndai gaw nye Karai re ngu hpe yin la gwi ra. Dai ni n kam n sham ai na asak hkrun lam hpe mabyin hpe yu ai shaloi, hpa baw hpe mu lu da nga shaloi gaw, gara kaw mi du du, gara htek ang kaw mi nga nga, shanhte a dai hpara sumla hpe mu ai hte, dai chyawm tari hpe mu ai hte gaw, shanhte kalang ta kadai mi nga nga, shanhte kayu n tsai i, shanhte ahkyak n da, kalang ta baw rai, dai hku shanhte naw bang wa rai nga, naw bang wa. Dai rai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam dai hta grau ai Karai Kasang hpe anhte lu da, gara kaw rai timung anhte mai yin la ai. Dai majaw masha ni gaw lai wa sai aten, bu hkawm ai shaloi, mawdaw ntsa kaw na rai timung, lam kaw shanhte mu ai hte gaw baw rai, dai shanhte na chyawm tari dai hpe yu na naw bang wa sai i, kadai hpe n yu ai, shara loi yen ya chyit pyi n nga i, naw bang wa sai, dai hku byin ai. Yang gaw shanhte hpa n re ai hpe pyi dai ram kam nna, dai ram shanhte ni galaw nga yang, anhte gaw dai hta grau ai yawng mayawng hpe mungkan ting hpe hpan da ai, mungkan ting hpe majang da ai, madu da ai, dai Karai Kasang hpe anhte lu ai ni, dai hta grau na anhte yin la gwi ra. Dai majaw, na a makam masham masha ni mu nna Karai Kasang hpe mu u ga. Gara shara kaw mi du du anhte Karai Kasang hpe yin la ga, dai makam hta anhte noi ga ngu na, dai ni ngai kaw na mungga de kadun mi n-gun jaw ai, hkam la sai ni yawng mahkra hte hpe, Karai Kasang gaw matut na shaman de chyeju jaw nga u ga, yawng a ntsa chyeju hpring nga u ga law.